Nyob zoo, ntawm no kuv los qhia txog lub app saib neeg free na, saib hauv YouTube free na yom. Yog tias koj saib npawb lam cuaj lawm ces nws yeej saib tau na yom. Nej sim saib, nej mus saib kuv tus npawb lam cuaj nej puas muaj nyiaj na. Tab sis kuv tsis paub tias yog cas kuv tus npawb xov tooj no nws saib tsis laib na yom. Tus npawb lam cuaj yog xees ib na. Nws yeej tsis laib na yom, kuv kuj tsis paub yog cas, leej twg paub los kuj pab qhia thiab na. Ho tus xees ob ces nws yog lam xya xwb na. Nws tus no npawb lam xya xwb yom, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces peb mus rau tom app na. Nej saib kuv twb haij mus rau kuv cov app lawm tab sis mas yeej tsis laib na yom, vim hais tias tsis muaj nyiaj lawm, tsis muaj nyiaj lawm, tsis muaj nyiaj lawm thiaj tsis laib. Ces seb nej ntseeg lawm puas hais tias nws tsis muaj nyiaj tiag na yom. Ces qhov peb yuav mus saib tau hauv YouTube es nws free li ntawd no mas nej yuav tsum yog saib npawb lam cuaj xwb na, npawb lam xya thiab lam tsib, lam ob tej ntawd mas nws yeej tsis laib na yom. Tsis tau sim puas laib tab sis mas kuv yeej ntseeg tau tias tej zaum cov ntawd yeej tsis laib, tsuas tias npawb lam cuaj sab phob npawb lam cuaj thiaj tau xwb na. Yog tias nej nyiam heev no ces pab kuv tiv tam kuv na, es tej thaum kuv muaj tej yam tshiab tshiab kuv thiaj tau los qhia nej na yom. Ces peb mus rau ntawm lub app saib YouTube free na yom. Ces yog lub es hauv qab kawg nkaus no yom, lub daj daj es lub ua video no yom, UCIE no yom, P no yom. Ces nws tawm no rau nej, nws tawm no rau nej yom, nws yeej tawm cov neeg Thaib, tawm neeg no ntau yam nej saib na yom. Tab sis qhov tsis muaj xim nyas ne, tab sis las ib yam kuv nyob rau qhov tsis muaj xim nyas na yom, ces yeej kuj siab ntev me ntsis thiab na. Ces nej xawb tau ib lub 100% ne tias nej tsis siv nyiaj, tsuas tias siv koj tus npawb lam cuaj na. Nws yeej tsis tias ib hlis no koj tau them cas, nws yeej saib free txhua xyoo yom, tag nrho tiam no li na. Ces nej mus, nej xav saib cas ces nej kuj mus sau yom. Xws mus sau tias nkauj no na yom, nkauj no ces nws yeej tawm nkauj no na. Nws yeej tawm nkauj los rau nej mloog, nej xav saib dab tsi nej sau yom, sau hauv YouTube xwb na. Qhov no ces yeej yog es hauv YouTube 100% na, tsis xav nyiaj, zoo rau cov neeg uas lawv tsis muaj nyiaj yuav npav xov tooj na yom. Es nej laj laj nyob na, es nej xav saib neeg YouTube no ces nej saib lub app ntawm no yog lub app uas zoo tshaj plaws li na. Kuv ces xav lub no ntau xwb na yom, vim tias yus yog neeg txom nyem tsis muaj nyiaj na yom. Ces nws yeej zoo heev li os lawm, yog tias nej tsis paub los kuj los saib lub app no, yog tias paub lawm los kuj thaum yam txiv thiab na. Ces kuv los ntsib nej no xwb os, txhob hnov qab kuv tiv tam kuv, tej thaum kuv muaj tej yam zoo zoo kuv thiaj tau los qhia nej na.